selle relvakultuuriga on ju üks niisugune lahti seletamata nüanss ja see on nimelt see, et ilmselgelt relv kui vahend on loodud funktsionaalselt hävitustööd tegema, noh siis nii-öelda riist, millega tappa või hävitada. Aga teisel pool on see, et kui sa vaatad sõjaajalugu ja inimkonna ajalugu, siis on ta tegelikult üks osa käsitööst ja kunstist. Mis tähendab seda, et see relv on ikkagi ühe osa inimeste jaoks, olgu nad siis mehed või naised, on tal väga tugev sümboltähendus. Ja see sümboltähendus tähendab seda, et mul on selle relva suhtes mingisugune respekt ja mul on selle relva suhtes mingisugune aukartus. Ma ei mängi temaga, ma ei näpi teda, ma ei pane teda selga, et ma ei lähe sellega, ma ei tea, jalutama või. Et ta on mingi selline, kuidas ma ütlen, et korralik relv maksab palju raha ja ta on väga isiklik asi, ta on nagu muusikainstrument või midagi niisugust. Et selles suhtes tuleb nagu mõista, et see kihu või himu nende siukeste relvade ja relvastuseks, kõik, kas need on külmrelvad või tulirelvad, et siis seal on üks väga tugev aspekt on selle taga see, et sellel relval on väga paljude inimeste jaoks, vähemalt poolte jaoks, on selline hoopis teissugune tähendus kui see, et ma käin sellega kas metsas jahil või ma käin sellega tiirusporti laskmis tegemas või midagi seesugust. Et sellel relvastusel on oma niisugune jah, oma väga kõva selline sümbolväärtus. Ja see tähendab seda, et minna inimeste käes olevate relvade kallale on see, et sellel hetkel tuleb anda endale aru, et sa lähed tegelikult no, natukene nagu sümbolite kallale. Väga paljude meeste või naiste jaoks lähed sa tegelikult tema jaoks mingi sümboli kallale. Et kui sa lihtsalt ütled, et no ühiskond on täna nii kuidagi kriitilisse faasi vajunud, et meil vist oleks mõistlik relvad kokku korjata, siis tähendab see seda, et sa ei ohja seda riiki. Sul ei ole enam kontrolli selle asja üle. Sa korjad inimestelt relvad ära põhjusel, et sa kardad neid. Järelikult on süsteemis või sinus mingisugune viga, et sa ei usalda inimeste kätte sümbolväärtusi. See on sama asi nagu mis iganes rahvuslike tunnetega või mingisuguse patriotismiga või isamaalisusega või millega iganes. Ja kui see on poliitiline establishmenti seisukoht selline, et me peame täna korjama kokku nii-öelda sümbolväärtusega asjad, sest need võivad muutuda ohtlikuks, siis sinna alla käivad nii sinimust valge, relv kui kõik mis iganes muud sümbolväärtusega asjad. Et ühe jaoks on see sinimust valge rahvuslipp on lihtsalt lipp. Noh, kõigil on lipud, siis las siis meil olla ka lipp, eks. Aga teise jaoks on see midagi sellist, mis on väga oluline, mis on väga tähenduslik. Minu jaoks on näiteks väga tähenduslik see, et ma olin väike poiss, see oli mingisuguse sügaval nõuka ajal, kui üks minu kodulinnas Rakveres tegi üks noor keskkooli poiss, tegi suitsiidi. Ta enne seda heiskas Vilja elevaatori torni otsa, mis oli nagu kõige kõrgem torn üldse, vabariigi aastapäeval sinimustvalge lipu. Ja siis muidugi kogunesid sinna alla kohe mingid mustad volgad ja sinised ja kollased villised ja kõik see muu, eks. Ja siis ta sai aru, et sealt nagu pääsu, noh, et noh, mingid pääsu, aga midagi muud ei ole, hüppas sealt alla surnuks, hüüdes enne seda elagu Eesti. Mis tähendab minu jaoks seda, et kui ma täna näen seda nii-öelda pidutsevat õukonda, noh, kes on kutsutud siis kuskile parketile seda pidu tähistama, kes nagu ütlevad seda sama elagu Eesti, siis ma küsiks iga ühe käest, et teie, kes te siin praegu nii-öelda parketil šampanjaklaasi kokku lööte, et kas te nagu päriselt oleksite valmis astuma selle sammu, et Eesti elaks ja Eesti lipp lehviks, aga teie nii-öelda loobute oma maisest või mis iganes hüvedest heaolust ja kas või eluni välja. Et kui me räägime mingisugusest patriotismist ja isamaalisusest ja kõigest sellest, siis ma näen, et selle taga on seda niisugust, noh, seda niisugust vahukommi on nagu liiga palju. Et sellised samasugused loosungid. Mind häirib, kui president ütleb elagu Eesti. Ja siis ta läheb nätsu mäludes, istub reisilennukisse ja sõidab siit lihtsalt minema. Võttes kaasa võimaluse, et talle pangaarvele tiksuvad nagu hüved kogu aeg edasi, sest noh, ta on pensionil presidenteks. Et see on see koht, mis tekitab inimestes
ära tundmise, et minu jaoks on võib-olla sümbolväärtus, et need ja need asjad, ma ei taha neid käest ära anda. Ja siis hakatakse teda sõimama mingis rukkilille puruses või leivapuruses, rukkipuruses ja rukkilille värvilises mingisuguses võltsisamaalisuses. Tegelikult on see vastupidi võib-olla. Täis pikkuses intervjuu ja veel palju muud põnevat leiate Vanglaplaneedi vastupanu liikumise lehelt. vanglaplaneet.ee/vastupanu. Aga enne kui sinna tõtate, jagage seda videot kindlasti ka teistega. Saksa patareisal tulistas lembitud mitmel korral ja see lembitatus väga raskes olukorda. Ülevalt pommitati ja lennukite pealt ja maalt siis patareid, Saksa patareid tulistasid ja seal lembitul tekis üks nii rooli rikke. Ja seal siis pitkalt tuli signaal tagasi tulla. Aga komandör vastas, et ei saa tulla, meil on siin hea olla.